Осы жылдың 4-ші наурызында сағат 12-де мен Алматы қаласының нөмір 3-ші бір мандаттық сайлау округі бойынша парламент мәжілісінің депутаттығына кандидат Иманғалиева Бибігүл сайлаушылармен кездесу өткіземін. Кездесу Арбат алаңындағы Сум сауда орталығының жанында өтеді. Мен әлеуметтік желіден көрі сайлаушылармен жеке кездесіп, сөйлесуді жөн көре отырып, халықтың көкейіндегі жүрген барлық мәселелер мен сауалдарын тыңдап, оларды сайлау алды бағдарламаларымен таныстырғым келеді. Жиыныма аудандағы қоғамдық пікір көшбасшыларын, танымал тұлғаларды, қоғамдық ұйымдардың және еңбек ұжымдарының мүшелері мен басшыларын шақырамын. Сондай-ақ, әкімнің орынбасарларын, қала әкімі Досаев Ерболатты да шақырамын. Әкімнің айтуы бойынша, олар тәулік бойы естейтін мемлекетте жұмыс жасайды екен. Егер естейтін мемлекет халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталса, 4-ші наурыз күні түскі сағат 12-де халықтың мұң-мұңтажын естуге үлкен мүмкіндік аласыздар.